2 bwynt a 2 safle yn unig sy'n gwahanu Aberystwyth ac Hwlffordd yn hanner isa uwch gyngrair Cymru. O, mae yna gyfle fan hyn, cyfle gwych i Aberystwyth a maen nhw yn cymryd y cyfle yna. Anibendod o ran Hwlffordd yn y cefn. A dwi'n meddwl taw Aniston sydd wedi sgorio. Lee Jenkins oedd ar camgymeriad i Hwlffordd cyn chwaraewr Aberystwyth. Beth mae Aniston yn neud yw, mae fe'n arafu lawr, ni'n gweld fan hyn, mae'n pigo i benni fyny, mae fe'n edrych le mae'r gol geidwad, a mae'n just llithro'r bêl, heibio fe. Aberystwyth 1, Hwlffordd dim, 5 munud ar hugain, wedi chwarae yma ar goedlen y parc. Davies, heibio i Jonathan Evans yn gyffwrddus, a dyma Cerdyn Melin cynta'r gêm. Wel, fe wnaethon ni broffwydo, Tommy, chwarae teg i chi. Fe fydde Jonathan Evans efalle'n straffaglu yn erbyn cyflymder Jordan Davies, a dyna beth sy'n union sydd wedi digwydd. Cyfle i daro nôl at y postyn pella, Jenkins yn mynd lan, mae'r peniad heibio'r postyn. Dyna chi gyfle eiraidd union i'r sgôr. Jordan Davies yn yllodd y gicrydd. O, ma mi asgwr nhw. Wel, mae'n anodd credu bod wedi methu'r target. Ond mewn mae'n dod i'r canol, oddi ar y linell. Mae John Owen yn ei hawlio hi, a mae John Owen wedi sgorio a dyblu mantais Aberystwyth yn gynnar yn yr ail hanner. A'r cynorthwydd y dyfarnwr yn hyderus i fod e wedi croesi'r llinell. Aberystwyth 2, Hwlffordd dim. O ie, dros y llinell. Chwarae teg i'r dyfarnwr cynorthwyol. Oedd y bêl na ymhell dros y llinell. Wel, y dechreuad gweitha posibl i dîm Tony Pennac ar ddechrau'r ail hanner yma. Jordan Davies trwy'r canol, a mae wedi hanner i mantais Aberystwyth. Mae un pel lawr y canol wedi hollti'r amddiffyn. Mae Jordan Davies rhwng yr amddiffynwyr ac ei ergyd dro dde yn curo Lewis Webb. Aberystwyth 2, Hwlffordd 1. Bradford, wedi mynd beth oedd yn neud fyna, ond i fod yn deg i Jordan Davies, mae fe'n pwnio'r foli mewn i'r ddeiar, mae'n curo Lewis Webb yn hawdd. Dylan Rhys. Ac yna'r flic ymlaen, mae'n syniad da. Ac yna, cyfle gwych fanna, a Jordan Davies oedd mewn am ei ail, a ddyle fe di sgwario'r bêl yn ôl. Defnyddio'i gyflymdra mor dda. Ie, penderfyniad anghywir fyna, fi'n credu, o diwedd Jordan Davies. At y postyn pella i Aberystwyth, nôl i'r canol, cyfle am drydydd, dros y bar, a fi'n credu taw Wilson oedd ar cyffyrddiad ola. O, peniad gwych, nôl yn gros, i'r cwrt cosbi gael litsi fel fyna, a wedyn, Wilson yn dod i'r adwy. Gwn i'n hir eto dros ben Jonathan Evans. Evans yn ceisio bugeilio'r bêl yma allan, Mostown yn beryglus, a ma' yna drosedd, a gall hwn fod yn gerdyn, a fe fydd e'n ail gerdyn melyn i Jonathan Evans, a coch i Evans. Mae wedi cael ei ddanfon o'r maes yma, Aberystwyth lawr i 10 dyn, a chi bron y bod, Tom, yn gallu gweld hwnna'n dod. Ie, yn sicr, diffyg profiad fel cefnwr fyna, o ddim dewis gan y dyfarnwr fyna, oedd e. Hwlffordd yn ceisio dod ar sgôr yn gyfartal. Bêl yn cael ei gosod lawr. Ac yna ar yr ongl. Os yna gyfle mergyd. Os yn wir, a Lewis Webb yn gorfod arbed yn dda. Hwlffordd am unwaith. Yn ailgylchu'r bêl. Jenkins yn rhoi'r bêl yn ôl fyna. A bediad gwych gan Webb. Put a 16-year-old on with 30 minutes to go and he's the best player in our team. And we've all got to look at ourselves really if he's coming on the pitch at 16 and doing what he did. So we can all be disappointed, but you've got to look at yourself in the mirror and see where we went wrong there. And there's a lot of people have to do that tonight. Oedd gêm mor bwysig yn ei oedd un, fel ma'n dweud, 6 points ar bach, ond na, mae'r hogiad i heiddi'r buddugoliaeth fanna, gweithio mor galad a heiddi'r 3 points. Braf cael gol hefyd yn bersonol. O'r diwedd, dwi'n sgorio llawer, dwi'n mwy ar lwmp yn y top, ond na, mae'n ffantastig i sgorio gol i helpu'r tîm. Listen, the league's our bread and butter, and if you don't take your chances, you don't win games of football. And I'm fed up of saying the same thing week in, week out, and that's all I've said all season. Another game that we've lost by 1 goal. Every game we lose by 1 goal. You know, and we just keep shooting ourselves in the foot.